Taralangso Clock Tower adunghet toverpi angbong likbuk kidok kokajok gari motor lapen munit kidam kewang meme angdeng sidolo. Labangso likbuk mate ahilik kithekdam longoteng plote langtuk kihut mate ringwelason sinanglitum kemathama. Sitame laki langtuk mate ringwel kali. Laki India angkang pi mate North East along kachethang lup jutang aklam adunghet mate Karbi risonimso rongaji katalon veradim Karbi people whole Taralangso atheng nolong kido kachethang klong clock tower adunghet toverpi alongsi labangso likbuke dolo. Taralangso ki Karbi people whole kido kok penajok aningkan wang sitame labangso tower silam ponver mate pamat ponver. Non het jong kedam tang thang ni phai krip hopen krisir kep ana pharman Karbi Youth Festival talon lia prang sitame bangso tower Karbi Anglong Autonomous Council PWD Department pen selamponlo mate pami ponthulo. Bonta jangmi po ni phai thong kep ani kithek ponlong kilabangso atowar kachilengji phire meme athe ajo kangting apor pupi anarlo pupi towar pute ajada por ta chilengji sitame lapuson clock tower dung het towar pielong kithedung kahar nukrung alik buk mate ahili kidoke phire meme lupusi halada kido chiroktok araratum pen chethanpon lasi prabjin pen arpukidotum selampon pen bangso likbuk paklampon sonti mesenji pusi chethanpon rinti. News Desk report Northeast 24/7 Karbi Anglong.